Shwmae, fi Rhys, fi yw'r perchenog y Capital Strength fan yn fan fach yn Ceredigion. Penderfynes i ar teulu bod ti 3 mlynedd yn ôl, byddwn ni extendo'r gym, achos, i fod yn onest, fi wedi bod yn yr industry man ar ysdi 10 mlynedd, a o'n i wedi bod yn gweithio yn yr industry am 10 mlynedd, a fi'n mwynhau eisiau gymaint. A penderfynon ni, dylen ni extendo'r gym, a trio cynnig rhywbeth mwy yn un ardal lleol. Pam ges i'r syniad, o'n i moyn adeiladu adeilad mowr fel hyn a cynnig niferoedd o wahanol sessions bob dydd. Trio creu y gym hyn i fod un o'r gyms gorau yn y lad. Ges i lot o bobl yn gweithio fi, os ti moyn creu gym, un o'r gyms gorau yn y lad, dyle ti rili fod yn meddwl am ti agor yn Caerdydd neu Abertawe neu Cymru neu Lleol mae lot o bobl yn mynd i ddod. A i fi yn bersonol, oedd yn bach o challenge rili. O'n i wastad yn meddwl fel, sa'n deall pam alle un o'r gyms gorau gwmpas ddim fod yn un ardal lleol, sef fel Ceredigion, fan y fach. Un o'r resymau pam fy'n rili bwysig i fi yw, just y cymuned stani yn Ceredigion. Mae'r cymuned rhwng ffrin yn amazing, sdim byd fel e. A mae hwnna'n adlewyrchu wedyn yn y gyms ni wedi creu fan yn fan y fach. Hefyd, un peth arall fi'n credu sy'n rili bwysig i meddwl yn byddu yw, mae pob busnes yn y funud yn y byd, bron y bod, yn gallu gweithio remotely o rhyw ffordd. Fel, mwyn gallu diversifio a gweithio gyda mwy o bobl, mae fe mor hawdd nawr i jyst yn gallu agor laptop. So, fi'n ymwneud iawn, jyst yn mynd lawr i tiglin, coffi bach, flat white, agor laptop, a fi'n gallu hala mas sesiynau hyfforddi i bobl dros y byd i gyd. So, ni'n gweithio gyda pobl dros y byd i gyd, a wedyn ni dros y 6 mlynedd ddiwetha. Mae hwnna wedi creu a ehangu busnes Capital Strength mwy na'r iod. A sy'n ysych chi symud bant mwyn gallu gwneud hyn, a fi'n credu mae'r cyfleoedd stani fan hyn yn gallu byw bywyd iach, gallu mynd mas, chod, fi o fewn 5 milltir o fod yn y trath, o fi o fewn hanner awr o fel mynydd. Chod, mae'r ardal hyn yn amazing a fi wedi yn credu bod dim angen symud plant mwyn creu busnes llwyddiannus. Fi'n credu mae Leaning byw massively underestimated. Fi'n credu bod yn lle amazing i dechrau busnes i fod yn onest. A un peth arall fi wedi sylweddoli dros 10 mlynedd ddiwetha yw, os byddwch chi busnes, a chi'n rhoi popeth mewn i'r busnes na, a chi'n gwneud job da, a chi'n cael llwyddiant yn y busnes, i fi'n personol bydde fe'n results fi wedi cael gyda clients sydd yn gallu dangos hwnna, neu mae clients fi wedi mynd mlaen i achieveo pethau ffantastig. Mae pobl yn mynd i trwy so os bod chi'n dda yn busnes, os bod chi'n dda yn beth chi'n gwneud, a chi'n dangos bod chi'n passionate, mae pobl yn becso, mae pobl yn gallu gweld na, a mae pobl yn fod yn trefili. Enghraifft, fi'n trefili lawr i hwrffwrdd unwaith y mis nawr i cael gwersi nofio, achos fi'n gwybod mae'r hyfforddwr staff i lawr fyna, mae fi'n briliant, a fe yw'r person gorau fy'n ato. Ond mae fe'n un peth yn bob swydd. So mae pobl yn trefili o bell i ddod i Capital Strength, a fi'n credu mwynhau'r un peth gyda bob busnes. So, os chi yn sefydlu busnes, mas o'r ffordd, lan mynydd, yn dan yn mynd man, os bod chi'n dda yn beth chi'n gwneud, mae pobl yn mynd i trefili, 100%. Ond mwyn edrych yma arall pam dylech chi definitely ddim poeni am wedi sefydlu busnes yn lle fel hyn. Fi'n caru Leaning byw a fi'n meddwl bod yn ffantastig byw fan hyn yn Ceredigion. Mae typical wythnos yn bywyd Rhys. Fi'n gweithio lot fan hyn, fi yn y gampfa, fi'n cwrdd â pobl bob dydd, fi'n siarad â pobl trwy dydd, mae'r cymuned stani fan hyn yn ffantastig. Yn amser sbar fi, chi yn ymwyl iawn yn mynd i gweld fi lawr yn y Breron gyda coffi, fi'n joio mynd i'r trath. Mae Llwyddo'n yn un o llefydd gorau fi fynd gyda'r teulu. Ni'n mynd ar plant i clwbau pêl-drod, clwbau rygbi, jiu-jitsu lan yn Aberystwyth. Mae siwr gymaint o wahanol cyfleoedd i gael yno. Ni'n rili lwcus yn yr ardal yma. I fod yn onest, fi sy'n dwlu Leaning byw. So, diolch yn fawr.